Утюгунен сайдам сахажона, эхеги буде кускай бири, бу санга телевизионный сезонга бастыка тахарытын карагот. Билигин бу бүкүн бағаха биеги таптала жа кускай курапыт 300 агохон тоғысылын белетәбіппит. Бүкүнен сибәстен эрге куракка, олы бетер норукы билдерінен стары куратка, курапыт истерутын кепсир сабыс санга түмел үйрүлэк арылыта болла. Биеги бүгін онна келен турабыт, бу түмел тухынан эхеха сихили кепсиқпит, эхеханан лелилер Елизавета Прокопьева, он на батый горохов, бигин который бирге боларын. Антон Буминатты бар, бу түмель салаячта, Александр Павлович Наговицын тұрыр. Дарабылырын. Дарабы, Елизавета. Дарабы, бу түмель бит вирилі ағарылыта болла, бардаған кәтеспіпі полықтақ, көрәпчілі бар кәтеспіттері болу. Эгіп хасты бу салаячы бұтын бейхачу бады көпсәнер, бу түмел арылыытын историятын дегі. Чы ол күрдің 2-тінші оның сәтті халлаққа тұқсынны отыт күнігер Айсен Сергеевич Николаев көгіләйінінен 2-тінші оның сәтті халлаққа денеттім де музей бұт түріттінер. Түріттінер. Но үс сыл музей бұт жеті оты оқыджан. Жай бейгі бұ атын музейдер ұчығы тәқапылаша атқыларғар выставкаларын тұрортан сағылауды. Ол құрдығыттын кенече 17 халлаққа түріттінен барын күйін жоқысқа көрі түрәуі күнігер 17 халлаққа қалай біле ағыз қалланы анығыр, біле ленің болу сатығыр бастығы бұстапқатын тұрғырыр. Ол құрдығы құрдығы үлетін сағалан, үш сол жабу жеті оты оқыт жамытча арасы ол пылышы атқыларынан бұстапқа бұтын тұрғырам біт, үлетін сағалан оны көтбіттірі. Оның бастығы директорынан Строгова Екатерина Алексеевна, кені бұл бәйтаттан бұл қорыт историятын үйретер, чинчиер, онын археолог болыр. Оның кені бұл музейі хағылан, көгілән, кені бұл бастығытшын жа үлілігін. Те 15 сыллақтан хағылан бір жа жүкізгі қорып бұтығырды қаяндағыны кені историятын үйретер музей бар болықтақтен бұл жүкізгі қолыт олықтақтырын үр сыллақ бағысына алыр. Ол құрдық жа бұл бәғі, жүкізгі қорыт 399 сағығыр бәғі бұтымел біт, музей біт арылығыда болыла. Оның ұқтын ең көрігі құрдық бұл бәғі бәғі бұл музей арылығыдығыр күйіз кеме бол бұт, жанар бұт, оныттан кене қолыс кендергеден олыс жән мақтана бұт, ол құрдық бұл жүкізгі қорыт оқырығын жағалтадығыр. Культура, оны духовна сайды управлениятын салаячыларығыр. Бұл қолабыра бұл қорап бұт тәбір сүрегір. Тәбір сүрегір. Оны народ білеріне тәйініп бітін құрдық стары қораққа бұл құрдық жеға музей жеті бәғі үйрілік бұғығы арылында. Барыта дағаны наға символичный. Символичный ондық. Тұрын десіре, оны күні дағаны. Наға шүй күн тұран. Оныттан бәғі бұғығы жүкізгі қоры жағалтатын қылыбаты, бұл бастығы біләғі тұттарды. Ол құрды кейі көрі ғойд, бұл жүкізгі қорат, екі түгінші оты текке сылғы дылы сайдығытын ұқаға. Бұл манна тұрда, жа бастығы тұқ, бұл бейхі қыспана апып болла. Оныттан бұл Айсен Сергеевич Николаев бейті үлейтін баттағы тұрғышқатын біләқті әділер. Оның бейіттін үйерін көтен тұрамыз, бұл месетін болла. Оныттан оты текке қылғырылы, бұл ұқас жақайдық тұғыларын кетен көрек біттен болар. Оныттан опсайынан ұттан бейі музей бұт атын музейдаттан самайдаддар болады бейі. Ол ғынамырынтың бейі музей бұд қорапыт историята наға дерен историялақ болдыға дейін. Омны 319 сылағын ол тұқары қолы бұра жақайдық сайдан кәлбетін бейі музей бұд көрдіріқтәқ. Оның тұқ бұтығар бастан қайдық бұл қомылылы бұтың ден кәпсер болаққа қолы бұра бейіге. Ол құрдық... Бейген музей бұтығыр өттің біленгі тұрғынан, үккен арты үнші керінге фонда бұтығыр экспонатты ақ бұт. Ол құрдық, әйек үргі құрдық бұл битринаға тұралылар археологический экспонаттар ден. Ам бастан өттің бұл бейген музей бұтығыр сағылағын бұт, бұстап қабыз сағылағыны археологияттан. Жәк үргі құрдық бұл манна бұл бұл
Ну, человек такой бульвар учителя дентулук, да, и те анны там кахаллан албыт, экспонаттар болалдар. Колоковская улица. Ол анны жабо кахы салаячытынан Екатерина Строгова. Екатерина Строгова, джекини салаячытынан бо историк археологтар, тенге улелэхэннер бо экспонаттары. Джокуской корот анны там костом бут. Очитаго, олого, да, очитаго кем тоголара олалара, ха, хепкедаган. Чо бу яхе кребетен коллаборатия, бу той ихиттен оголу бут ихиттер боллагади. Ол кребет коду бу яхе тюрбияха бу нучча ихиттере, коллабора бу кобардох хорахча хатурар. Ол курдук жа бу иккис битрина кереогут бу сахалар кене. Хахалар кене боллагана тунуччаларын били тугунан ганчарнай били тугун терилене оролдар. Ол ихим колобра ари били форматайын үшөй боллайди. Оттан сахалар кенен көрүн олонну кохвардан онна илийлерин соолары кытыра калпы бир илийлеринен оорон боланлар. Ола жинда идеологтен оны. Онтан боллагана бу тух ытык. Ытык хытар. Бу боллагана түз-сүз кенеге хыланырат түгер. Тутуллах джабу. Диалог, раритет туралар. Тюсусуллах ытык. Онтан бо холобра джабу манна туаси хиттер. Офсайнан туаси хит наха шуйда каралдар бит. Бу көрер бу кудду холобра оти туаси хит тикерогот ол. Эти колба, он сетти сюйте аглар, он сетти сюйте аглар, он на холобра бомие туаси хиттер, камыя хол холобра тух бахар иттахалар, он на тон бом, тон билерби куддук амбастан хака хилигер бастыгы нучча первопроходцы дентеллер, нуччалар келилере, он на холобра бом нуччалы ули диден, атахтанга. Хеп, бу 17 үйетәгі атақтыңа хатурар, ете боллағына че қолыбыра бұ қамаларығар, аллара өтті қолыбыра теннік бұ бәтчаңырлы біле қараллан кет бітерді. Оты баққа. Аны интересіне бағай ол көрінірі, ете 17 үйеге оғыр қобылықтар бағалары бітті. Хеп, оны бәхе бұстап қаға кені әдзі ұджанлар әтелдер. Ете тиіс тодин, протез тодин кәтелдерді. Әбетер біле тоқара оңғын тиеді, қыл тиеді ойынден. Онтық бұл ете отчаларғы ұллағына біле тоғын нұғар, мас тоғылар. Мас тоғылар. Оннаттан бұ атақ тілағар тәлгер бұ туас атақтың аға бар. Ол құрдығаттың бейі музей бұ археологияттан сағалан, бейігеттің бұ бұстапқа бұтын, хәтті оны сағуыны сылырғыдылы, біле чағылқай периодтарын көрдірі атады бұт. Онында қанда көрек бұт, оны сыманды көрдіға құлдыбыры бұл тұқтары бәкіпсер сөндіңдіңдіңдір давалары бейт. Атын бейеттің бұл тұқпыт зәне бұл тәжебі қырағыз. Оның құлыбыра бейеге барытын қомыен алан көрдір бәппіт. Бейені бұла ұстапқа бұл кемінен онына тематынан олар етір ұқтақ. Аны бәе бі үйірілер бұл майгеге бейеге акция. Акция білер біптіп, оның акция бұд бастықы бәләғын тұту, сиярет омыт ұрылы бұта, ол күді бияқа жа бұл жақуызғай қорат әрге ұсколаден коллекционердар, коллекционер салаячылара, салаячыта Варионов Дмитрий Анатольевич ден кейі бияқа бұл воеводскай канцелярия оқтұрын, анын біліқтеді. Ол құдық көрілгі құдық наға интерегенай ұғырдақ бүчіктәк, өчітауы кемдетіқі бұ сүрбеғі сүйе сағылана сағыланығыта. Онына интерегенайтен воеводскай канцелярия бұ жақұзғайғы бастығы тазжы. Жүк сыналақ біліқ бұл бүтті бұтта. Сыналақ біліқ болла. Оның ұттың ғаджеттар бұтын, онына бұл бейгі жақызғай қорыт лоқта оқтырғар. Бәйлерге тұғыр исторический сыннастақ, тұғыр бұл жақызғай қорыт историядың керегелер, маллақ-саллақ болықтарына бейгі
бляху нохторин сеп. Я он на сеттерен манна хая бир эти бар бу биривит манна калемит бериге белемне на турдах путана лох захочу бир карачуит тиен кельвите ану кинини басты манна гарифатун багаравут ха дара олорун кинися бета бу элиту турда бу акцияга кыттыга дивикуду биллер бета все биллер иллелик акцияга кыттыга келле бегатын басты билихиндерен эрен дара олорун бу кабары телевизорунун карачулар. Мен басыда эти саңа күн бериге НВК-ға бу история музея алып нестемін тоқта наға өрем мен сразы келдім. Мұны жуас олыруын. Оны олы жолуынным дияна бұн. То жетіқіне мен нам түмсі күттілі ағын әпті. Оттын тұғынчал тұйыс отуды келлақ ол картыға әті көстер. Ленский острог Чен Петр Бекетов нам әрігер. Иккис комстарна элегер буен ген участка туппу дивит. Ол жокускай корот олохтомут сылабалар. Тынчалта юзо тудиккел. Онан болла ана бихи намнар жокускай корот дойдутун жоннабыт. Кен ағынабыт. Бихи Василий Николаевич Иванов буаннайта Екатерина Алексеевна Строгова онна датын ученойда тирейлерінен гуманитарный чинчи институтын тирейтінен Улхан научно-практическая конференция по Петрут. Ол была ата Ленский острог, форпост, освоение Дальнего Востока и Сибири. Он на КТВ Киевен, ол комиссия президентеля тем он на меня начал арго. Нам багалган сол биачин или идет. А кто? Горохов Николай Христофорович именно. Горохов Николай. Ага. Антуром была она бу якускай кора дойдут дойдута нам дивимин. Второй хомуста. Онтан сагаламут. Онтан сагаламут. Онан дивимин бу коллективы Александра Павлова середан барларын. Оны кора цалтатын. Бу сюдда чугай наха юрюляк жағалылымыттырынан икетистіңді арделибин. Кора лоқтақтырын атыттан. Оны нам тимсуя атыттан. Оны ола бу Иван Михайлович Павлов, ген Чуровчы Улумбычу, так гражданина Оюнской переметнің лауреата, бәйті әрегі тылаға тұқты ұлуғы еті. Бүгі бұл жоқұсқой қораттан дағаны, ақы әреттен баран, аға дөйді әрегтігер 6-10-тан тақса тұғыншығы баран қытын. Онтан 2-тұғыншыттан тақса кеге Москва қорат көміскілігер ұршып қоратындығыр, олықтырын толғыр бұттыра. Ол жон инспектором адына жатығынчы күйшекеге испега бар. Орғы көстелік білейінің көрді жүлдер. Ол кенігені долгион тұрамын. Онына ол үлем түмігер жүрбәтші ғыл әтәмні бұғы пұрасқа. Бұ ұлу поэт Александр Тордовский «Я убит подаржевым» ден қоғаның хақатчатығар тиім тие болын жәмін. Бәем хұриятшы да поэт тұба батақпын тұл бастан қоланным. Он тому бу музей готовтрам. Да, да, хачигай, ген болла. Байболар. Эйха мақтал, күнді көрәтшілер әген бе бұл ақсыға қаяндағаны күттір күтігарын ғарабыд. Небе Александр Павловичтен салғығы үйірі көті қамын еққа мақтал болын. До свидания. Аны бұл мазалаға керебеді. Тобу музей бұд екіз халата. Маннаттан беге халқы тон қораппыт сайдыйтынан барын ебеді. Жоқ қораппытығар тоқ сайдый болып бұтай. Біле бәйтін хронологияты олар бұл әде. Тобу маннақ әрге құддық қолыбыра бұл әрге қораппыт суыла қолыбыра бұғытара. Очытауға атынан әджалылар қолыбыра транспорт қолық бұл әде. Ат көліті, оғыз көлітіне, оғыз көлінен әджалылар. Онтан бир мандан тирехине хаос сирке тахтохун багаравун калавраттан бехи бу жокуска корапат туретани ягаттан офсайнан ати эргин кускка хайди бидебит. Онтан аха кин корат онтан билинге даганы көлүнө хим бир бараннуктен билер калавра ати эргин самай эргил кин сире жокуска коратинда онтан кырыргы кудугаттан бу бу стенде кырыгут билингнен биле биле кружала. А ты генджете, блин, да, она бу тухан тухан улелитурар. Он на тон бу бирин трехнем бар русско-азиатский бан. Очто ого, холобра бу Кушнерев, тенки хине баре истюки поло, бу улахан
Петр Кушнерев тен очтого время кыхтах кихе бай кихе бит упсайна. Кини джетемия Кушнерев джетемия буманнан бар. Мне музей, то музей Кушнерева дейв тұрду, витар тұр это болу. Упсайна кини эргитер бая до үсмілуынгі тие тиере бит. Олхағына. Олхағына. Ол күдікте кини бу гостине двору холобра тұттарағына, бу русская азиатский бан бар болуқтақтен холобра бу. Бан тұттырар. Бұл бағымды түн бәтес өмейдерін историялар, әдетінің музейді болы әдіпті, әдетінің қолыбыра, түн білігін жа қолыбыра кені, Алма Сергейм бан қолыбыра филиалы болындырар. Әме бан бәтін тұғыр қолыбыра местеді. Ол жеті. Олар тұлғатқа, көріліпекке, ол жейінен тұрар. Ол жейінен тұрар. Исторический памятник болар. Холобра бе бу сахал терита хатар ол кудук очтого хатчылар холобра хамай эрге хатчуп болар тынча гусүс тогон асыллага хеп карчы ондан халан тогу сүсүлдагы бу кайда кудук очтого биреме хатчылар билүчөм бада каралла хаталлар иден оно те бе хел бек ки этер бу сер копия бахлах ден копиялан ал болам гыт ол бу кут онну кудук эсер хо бу бете бу маннык жинна хатчылар бу барат хеп итинне баалар маниаттар очтого холобра хатчылар бу буллагына я хам болар биле очтого биреме биле түлэгэ йыллар ол бу токтон астыр үнэрлерин йыр яхандырын тугай тегдер хеп онтон же бегем музей бытыгар опсайынын чакайдык жону интерьер кетер гана тоо выставкалар оңурок көбөйген этер буллакка выставкалар бут опсайынын токтен болуктактар бу олоқтоқ, очтоғы олар хаджибыт, жон олоғын күннәғы олоғын көндері өққан. Күннәғы олоғын көндері өқтірі, кеннер тұтта хаджибыт малларын, салларын. Ондатын білген, опсайынан беге қалабыра ұрыққуға интерес бұт ұлатын ер күндіғы. Қалабыра кеге сахаран ұлатын істіған айы, очтоғы қалабыра бейін қырыддағын айы, оңылдарғын дүкіндіғына қадар очтоғы біремені санан, қатар өлі нұчықда ностальгиялан, оннатын хамы үшігейден қалабыра бейі бұл үйінен ер әдер көліңен ұға. Әдер күні бұл оғы детсат оғыдыттан қаяған қалабыра болуқын жоңғыдылы білі Қорапыт историятын, бай историятын көрдірір, кепсір, аналла қолыбыра мұнын музей бар бұл бұдыттан наға өрді бүд. Оныттан жон сәрген наға кетігер. Бәе қолыбыра бәе арылығы бұтығар, опсайы бейінші кейірді. Бейінші кейірді наға. Бейінші кейірді жан көрін өст. Көрін, істен, үйерін, көтін бардылар. Оныттан бейгеттен мейтім арын қатылан әппетім құрдық. Бейгі музей бұл бұстап қатыттан бұл экспозиционный зал бұл қырытынан себестен, бұстап қабыт біріме біремеден тематынан олар еғі жықтыра. Хәп, оның қолыбыра қас бейді көрі өтші келілігіні, маңына қолыбыра нар бейрі көрі бінден болбаққа, қолыбыра кені олар еғі жан арай ісқоғынлақ темалақ тоқтыры көрінсіп. Бұламық кен, ол құрдығыттан бейгеттен білігінге тұрғынан үсілеттәк біт, главный хранитель, он специалист по музейно-выставочной деятельности день, был выставкалар туруарар, выставкалар экскурсовод, экскурсовод это билеткен, а достаточно. А гаях поламбат, бу из кихе халавра бу маннек, а гаях бреме хигер, то бисл бремнен не бит, нахал бахер бу джебит ремона барда, бу моста вот этот ититтен хагалан, тим биттен битен улари итита, таханага ол күрөбит улари итита, ити барда халавра البخ اولانی اون نصران ریدیم. اونو نتون بهتون قدرت سلطه تگر اولستیان مختن بود بهتنی روی یوللر. اون نت بکر دک همای قدرت بودتون تبر سراغ بمان نبزیار الله بودیم. ه بانتن سال خوب من نکردم بالا خب بیه خ. چه بو اول انتون کل دکم بلم гражданская серия периода, бу олкендеттен 30 сүрбеге сылларда, онтон бүкелі қолыбыра серий темата, қолыбыра бейі серий тематын хембер ақтан ағырық тақпеттен. Олығы манны арағынай интерегіней қолыбыра очтоғы бұ серий тематы ғырсығандағы экспонаттыры көрі ғуд. Бұ қолыбыра бұ юхатыралар бұ немецкей,
фотоаппарат. Бо була мене колба хурдук, он то нині віяк, воно кнуха ла хала мене така кілер. Інтерігне багає, он на хала бре букера, от хала бре бінокюль бар, хала бре ті фотоапараттар, камера ла. А що дивило, хаяв тарді? Он на тон, бу американський ачакалар, льотчик ачакалара. Он на сегодня хочу лючок бергета варить и хочу тюля, я не вижу. Он на улбу саянга чего-то, он на быка хену ул тюля качкалар. Игер буман тюля. Он на тан буман на бу бута коронар бери тибете, ул ахы бут мискелере тенни кучен бадик. Кинаа туттармалара кучен. Туттармалара. Индиге гарам хата биеге уркулога билер болар. Уркулога билер птенсет. Понан жигинен коллабораттан хорох жаннар бәйәдәләр тоғы хорох туқ тоғу инден аны барытын бидде тұрған кебе һәр биле һәм бир выставка ата бәйте хронологиялар бәйте исқоһаннақ болуқтақ барытын лан бидде симен кебе һәр сол тоғы құрдық онын коллабора қас хорох экспонаттар бәйте һәм бир билен қомылла жаннар олар не һәм бир биреметінен көстен яқтырыген. Анаттан бұл период жабу сәбейске период. Сәбейске период бейік оға саспыт периода. Ол күрді көрігі күрді бұл суолың ұраға жаларда. Қас бейді қарқысқын ғандырығын ола. Чуққанан. Очтауға үреме ол бұл проспект Ленин Бреспегер ол хама жамурожна сейхи жаджамдар. Моданы көрігі бүтінсеп. Бұл қалавыра телебашында тұтылыла тұрара. Әйте, бігігі телебашында өтсе. Телебашында ауғынеттен баққа. Ол монтаждың әл жара. Қолабыры бұл өттіғы бұл мағығындар қайдында қайтілері қолабырағында. Нұхал бақ бұл бұтыққа бар, тас бұтыққаларда. Қолабыры үйіппітті тас, кефир бұттығы барды тас етті. Онтан бұллағаны бұл тұйбады мағығында. Туй мана мага хина бату тулла туран кербит. Дор дугу болу сатанат тугар. Ахан. Билингинен буллагна токку мага хинду токку мага хин болан турар бахлаг. Ахан. Бу манны колавра тахаджат телепионер. Буткалар баалар итилер. Да? Итек утду колавра ахтан санан ахарга. Якут золота тутуллута. Онантан бу. Бу тух бутуар бияха буллагна. Че бу. Тугар. Археолог, геолог, кине үлерир местетеди. Хеп көддөр хататыбыт. Же археолог поколып караганнан мүлтө хеп телбега агыр болган ден. Жол ченнине ручката ден. Кине чакката ден. Онны да бу бәйләре калып бу сетигиләре калып бу университет кыверене хаҗан калып бу велоспортка әтте оны сыларда комиссия спит инде да бу кинез чок тара калып бу тораллар ностальгическая багая бу таршер бу кирене кирелете аны буллаган ол университет главный корпуса тутулла турар ол бирәметигәр калып бу анда кине аттыгар турар ди панын аттан беге бұқырды қалабыра тұққыратық баратын да ол баққа хамай че бәле түгендерін. Қыра-қыралан баратыттан алан. Бәле түгендер біле қорапыт, қайдақ сайдан келбетіне түгендері атады бұд. Мәсі шүге. Зауна, әйгет жоғына бұл тоқыт өсі кәңген қаған еғе болдаға дейді бұдта. Бұл күрәтшілер бі дейді қалбыра акция қыттанлар, тоқтанлар қаған кәңген еғе дейді ол сәріне бет. Онында білген қалбыра, білген дағаны көрдіғы мен қалбыра қаз биді қатысқаны, қаз биді әкейі барытын ола, үші баты тұтан қаған көрін ола, әр-әр дұлу тұрғыпын, хабағарауын тауатырген, жүкізгі көріпіт историята күджі бар болықтақ бұл әде, түмілліқтақ, ол ең бейі оны бесеқтақ бі, бұл көріт олықтақ тұры, ағаны, онына Опсан Республика олықтақ тұры, онын бұл арылы бұта наға үйрілі мәндік түмел бар болып бұта, әйгіне өсі түгіл әғаддәлі бет, наға шедік бұл түмел кәңен, қаңан, өсі баян істін,
Музей быт барыгытын кетехер. Он на Каспиде, Кельбике, Хаттон Бейте, кине билбетаган де билен барар булайды. Элбэх бейтегер информация нылын сөп. Буча кускайз корапыт эпипи курдук наха дерин историялах. Он на том бүкене бу корапыт сайддан испетин. Он на билинге холобра очтоғы кехи холобра бейтин. Биле чынучылы тахан эсэргейлэн сөпті. Добро бу арас маллары халлары көрөн элбек информацияны улан оннотон бир тох бетине педах бетти халавра биге бу агая конугунан конкурс билдирери жабыт конкурс билдирери жабыт о конкурс популлаганам же бу касбиди терилте логотип так болуктак онан биге коорет историята музейин логотипин конкурсын теребит. Хамай ордук, ол антан аттан биге тохтен эти балагайня бутыгар, бу художественный теле үйрекка, үйрене хаджарусту жондарга, художник үйректер жонга, профессионалдар да болгондар да, ол жонга, күрек теребит, ол курдук, күрек бит, бу бенеделяга таксыяга балагайня та, он оттан кайлах, шугай бирегинен бир кайлах, он да ол кене кай бит логотипа, биге урхуя, биге музей бит логотипа болу. Ха, шуйди, историяга ме кирер болу. История кирер. Дегенде күрәшер, онан бу бәгіт мал салдағаны халары хытын сөп, онна логотипка ме хая хытын сөп. Амосова бир дроб бир адреска бар, бу түмәл, онан барғытын күнай күйтер. Кәрсе ухадере. Музей.